U le nau pawl, nan umnak hmun cio ah Bawipa'n a lo umpi in damnak a lo pek beisei in hi sin cibai ka lo buk a si. Tuikum, kum 2026, July thla ni 10 in ni 12 khi ICEF khawmpi kan nei ding ih, Battle Creek, Michigan ah a si ding ih, inntek kohhran cu ECC, Emmanuel Christian Church an si ding. Kan khawmpi ah hin rawngbawlnak lam thuthang ṭha sim dingin le zirh dingin timlamnak kan nei ih, kan thutlangpi kan theme ahcun Bawipa ih pomtlak rawngbawlnak, Bawipa ih pomtlak rawngbawlnak ti kha a si ding. Ih Filipi bung 2 cang 12 ih ta, ṭih le khur cingin nan rundamnak hna ṭuan suak uh timi kha, khatawk ih rundamnak thu a relmi kha, rundamnak cu rundam zo, Khrih ah kumkhua nunnak kan nei zo, van ah kan hmin ngan a si zo, mithianghlim kan si zo timi justification le sanctification ih positional sanctification timi ah thianghlim zo kan si Khrih ah, kanmah cu kan thianghlim hrih lo. Thiamco zo kan si Khrih ah, cucu kumkhua hrang a si, once for all a si. Culen rundam lai rero mi kha cu nitin ah sual lak ih rundam lai rero mi kan si. Cuih sin kan nunnak a liam ih kan thih tikah thlarau taksa in amah bangnak nei in kan thleng aw ding ih kan tho sal ding ih cucu rundam leh ding tiah rundam zo, rundam lai, rundam leh ding ti a si ruangah ṭih le khur cingin nan rundamnak hna ṭuan suak uh timi hi mi piangthar pawl hnen ih Pathian ih hnaṭuan amai rawngbawl in fialmi, ṭih cingten, khur cingten ka ti sual pang kei maw ti ruat ih rawngbawlnak ding lam hoi in tuikum hi thupi kan tarmi a si ih cucu July ni 9 ah khan mino khawmpi, mino conference kan tuah ding ih, cucu tlawngkai ni li zan thlen a si, ni nga sun Pathian thuzirnak neih a si ding ih, culen ni nga kha mipi an thleng ding ih, cuticun khawmpi kha ni nga zan ihsi thawk ding a si. Ih kan thupi pawl kha tawite in vun langter ta sehla, tlawngkai ni nga zan ah khan Gospel Partnership, Thuthang Ṭha ih rawngbawlpi ti kha a si ding ih, zarhte zing ahcun mithianghlim pawl hrang ih thlacamsaknak, culen zarhte zan ah khan Paul in missionary khualtlawnnak voihnih ṭum, voihnihnak ih khual a voihnih khualtlawn ṭum ta Philippine pawl hnenah, Philippi pawl hnenah lungawinak thu a thanmi Joyful Missionary Report ti kha a si ding ih, culen Sunday zing ah khan cun Serving the Lord in Self-Sacrifice, nunnak cem ko ih Bawipa rian cucu martar a si kherkher lo. Mai duhnak le mai minung ruahnak tlansan in amai hrangih pumhlum ih pek awknak a si. Cuihsin zarhpi zan ah khan cun Serving the Lord in Joyful Unity, lungrual tein, lungrual tein lungawi tak ih Bawipa rian ti kha kan thupi ding pawl, sermon thupi ding pawl an si. Hi pawl ah hin, ziang a thupi ti si len, a si len, kannih hin sermonnak kan tuah tikah hin Gospel Partnership ti vek, tla cu tampi kan hmu lo Filipi sungah cun, ziangruangah cakuat a si ruangah, love letter a si ruangah. Sinain Paul ih Efesial cakuatmi hi sentence pakhat ah khin kaupi a um tikah, cucu, Acts sung ih ta, dungthluntu sung ih ta, Filipi khua a thlen ih, Filipi khua ih rong a bawlnak pawl zoh a ṭul ih, culen hi rawngbawlpi pawl hi thlacamsaktu an si ding ih, culen petu khal an si ti cu fiangtein bung 4 sungah a lang. Cucu, Bible kan vun hrilhfiah, exegete kan tuah tikah cu si. Culen ziang a thupi ti len a thupi bik kan kawl cu van hmun ah laksawng a um timi kha felfai tein, Filipi bung 3 cang 12 cang 14 ah khan a lang. Cucu ka vun siar ta ding ih, cang 12 ihsin ka siar si len bung 3 kha cang 14 tiang ka ngah zo ka tinak a si lo, ka famkim zo ka tinak khal a si fawn lo. Khrih Jesuh in i kaihnak san cu ka kai bet thei pangah tiin ka dawi sawn a si. U le nau pawl, ka kai zo tiah ka ruat aw lo, asinain hi thil pakhat hi ka tuah. Dunglam ih thil pawl cu ka hngilh ih hmailam ih thil um pawl cu ka dawi. Cang 14 cek ciah khan a simmi cu Khrih Jesuh ah Pathian ih tlunlam kawhnak lawmman ngah dingin, Khrih Jesuh ah Pathian ih tlunlam kawhnak laksawng a timi reward laksawng ngah dingin hmuitin lam cu panin ka nor a si. Hallelujah. Hinah hin ti le khur cing ih Pathian hna kan ṭuan tikah, ziang bik kha ṭih le khur ih Pathian hnaṭuan a timi, a lomtlak, a cohlantlak si ding ih Pathian hnaṭuan cu ti hi Bible scholar pawl khal in an hliakhlai ih thusuhnak an tuah ih an phit tikah bung 2 sungah khin cang 4 ah self ambition, mai hlawknak, mai pumpak hlawknak lam zoh hlah uh, midang hrang zoh uh ti tla khi a um ih, Pathian hna kan ṭuan ih tahṭhimnak ah pastor midang si loin keimai hrangah ziang ha ka ngah thei ding, ziang ha laksawng ka ngah ding, ziang lakha ka ngah theinak ding ti vek hrawng men le mai hlawknak hrang men ih kan ṭuan a si len, cucu Pathian lomtlak hnaṭuannak a si lo ding. Doctrine a peng tuk lawmmam tla cun Pathian lomtlak rawngbawlnak a si thei lo. Cun kan nun hi thlarau lam ethical life ah nun a borhhlawh a si len Pathian lomtlak a si thei lo. Cutikah hna kan ṭuan, Pathian hnaṭuan timi in petu sinak dinhmun in, thlacamtu dinhmun in kan nunnak a cem ding, leitlun kan thi ding, rawngbawltu dinhmun in khanlung in vun phun ding nain, Pipiangthar kan si khalen, rawngbawltu kan si kan ti hmin kan pu nain, pu cingin kan thi nain, Pathian ih lomtlakmi rawngbawlnak van ah kan hmu lo ding. Cumi kha thei ringring in ih hitawkah tlawngkai ni nga zan ah khan Thuthangṭha ih rawngbawlpi tlawngkai zarhte zing ah khan cun mithianghlim pawl hrang thlacamnak, zarhte zan ah cun missionary report, cucu Acts kha zoh a ṭul ding ih, culen application ah cun kannih in missionary hna kan ṭuan tikah ziangmi si Pathian lomtlak a simi. Sunday ah khan cun self sacrifice, sacrificial service kan ti, nun cem ko ih hlanawknak. Curuangah, Efesi sungih Jesuh Khrih kha Pai dinhmun vekin Pathian dinhmun vek um duh loin sal ah rung cang a timi kha, himi hi martyr a si lo, nunnak hrimhrim pumpek awknak a si. Culen Sunday zan ah khan cun lungrualnak tel loin Pathian hna kan ṭuan tikah, Pathian cohlan tlak a si lo. Kan lungrual tikah joyful unity hihi tui Bible scholar pawl in Efesi thukhaikhawmtu cu a si, sorry, Filipi cakuat thukhaikhawmtu cu a si ding, tiah an ti. U le nau pawl, khawmpi kan neih ahhin nasa takin Pathian in in pawl ih kum 2023 ah khan Seattle ah kan nei ih, nasa takin hla kan sak ah thu ah Pathian in in pawl ih Pathian umpinak Laitlang ih revival a thlen lai ih Thlarau Thianghlim hnaṭuannak kha kan dong. Utah khan 2024 ah kan nei leh sal ih cu thotho si. Cun nikum kha Kansas ah hla an cinmi hman, thaizing sak dingmi zarhte zan ih an cinmi hman kha kan nunnak hi a hnin thluh. Meeting tuah dingin in hnuaisuk ding kan si nain an hlasak ṭheh hlan lo ka hngak ta ih, ka ngai ta ih, cutlukin Pathian in in pawl ih, cumi ah ra tel ve dingin na tel tikah mangbangza Pathian a cangvai ding hmun kan kian zo, thla kan cam rero zo, a cangvai ding ih khuasung Battle Creek khuasung ih ummi kawhhran pawl nan zatein in telpi uh. ECC ah ni thupi kan neih caan ah, ni thu ni miat kan ti kei cu, occasion kan neih caan ah in telpi ṭheu vek khan khawmpi in hmanpi hram uh. Khualkhua ih ummi pawl khal man nei in caan pe in ra zo, Pathian kutcak a lang ding. Tuikum ih Pathian thu kan zir dingmi cu, himi si, Filipi sungta thotho kha si ding ih, bung 1 cang 1nak ah khin mithianghlim pawl a ti mai ih, cucu local church a address ruangah local church le universal church kha ziang a si. Culen, Leilung tlun ih a lar zetmi cu ecumenical movement timi kan pawlkom aw ding, mission hna kan ṭuan tlang ding, zumnak a bang ih bang aw lo, thar khal, thar lo khal, a ziang, ziang, ziang khal ih bang aw lomi kha lenglam ih pawlkom awk tumnak kha kha Bible caah local church bakah ziang a um timi kha. Cun centralization cu Kawlram ih kan hruai kaunak a si, cumi le centralization in hinah kan hruai lo nain centralization movement in kan feh tikah ziangtluk tiang khi Pathian a lungawi ding, ziangtluk tiang Pathian thik ding. Tawitete in, culen church membership kha cu mithianghlim pawl ti address a pek ruangah Kawhhran member ahcun Jesuh nunnak a nei lomi kha cu an tel ban lo ti kha, kan sim fiang tum ding ih, culen thlarau lam le taksa daan khal ih tlinnak pastor ṭuan dingah a hril, deacon ṭuan ding khalah a hril, qualification kan timi tlinnak, thlarau lam thu lawng a si lo. Ethical minung nunnak khalah culen, pastor ordination hi a um maw? Ordination kan pek awk tikah, tulai America ram ahcun pastor installation tla hi an ti. Installation ti le khawm, ordination ti cu danglam deuh a si, danglampi a si, sinain cumi kha an ring mai. Cutikah complementarianism le egalitarianism, mipa lawng maw ordain pek ding nunau teh tivek pawl, culen pastor ih hna ziang a si, deacon ih hna ziang a si, pastor hin teh lakha elders kan ti mai ding ih a ṭul maw? Lakha kan pek tikah ziangtin a si ding? Tivek pawl kha zirnak ah kan tham tum ding ih a dikah kha cu sermon tuahtu pawl khal in van hmun ah Pathian duhzawng te ih Pathian thu kan simmi le thla kan cammi le thawhlawm kan pekmi le Thuthang ṭha kan phuansuahmi pawl hi a zate in lungrual te ih Pathian duhzawng kan fehmi hi van ah laksawng kan hmu ding ti kha laksawng thu ṭha tein himi a cakuat sung lala Filipi bung 3 cang 14 a ngan ruangah Pathian lomtlak timi cu khuitawk ah na tah ding. Aw, Baibal ṭongkam in kan tah thei ko tuihsun ni ah. Cule spiritual discernment khal in, aw, hi cu Pathian lomtlak a si, lomtlak lo a si, cu kan ti ban thei ko. Sinain ni netabik thuṭhennak ni ah Jesuh Khrih kan ton tikah kan ṭuan man in pek ni ah a lomtlakmi cu a lomtlak vekin kan hmu ding, a lomtlak lomi kha cu mawhthluknak nasa tak hman kan ngah ding. Himi lomtlak dingah cun ziang a ṭul? Doctrine thu khal a si. Ziangruangah tile kan doctrine a hman lo ih piangthar dingin thlacam aw, na pumpe aw ti vek maw? Taimak suah aw. Nangmai lamah 50 na pek awk ṭul, Pathian lam in 50 a lo pe zo ti vek ih rundamnak kan sim ahcun mi khal an piangthar lo ding, kan bang lak men, sumpai cem lak men, kan caan cem lak men, Pathian lomtlak a si lo. Curuangah hi Pathian lomtlak ah hnaṭuannak ah hin doctrine khal a thupi, cuvek thotho in ethical life nunnak khal a thupi. Ṭhimnak ah zarhpi zing ih sermon ding kha atu ih tui ka sim zomi kha vun bet sal sehla, zarhpi zing sermon dingah khan kan hmuhmi cu self-sacrificial service kan ti. Cuti si lo len a fiang deuhmi cu zarhpi zingah khan Filipi bung 2 cang 5 ihsin cang 11 kha a si. Cumi cang 5 ihsin cang 11 ah hin Jesuh Khrih kha Pathian sinak khal tlansan in leilung tlunah sal vekin a rung, a ti netabik ahcun van lamah cawimawinak a hmu ti kha kan hmu. Ih Pathian hna kan ṭuannak ah hin kan attitude a thupi nasa. Self ambition men in mi in in porh hai seh, ka hminthang seh, in fak hai seh ti maw, asilole ka hlawknak dingah ti maw, sum le pai thu ah kan zoh asile cumi cu ti le kur zing ih Bawipa ih hnaṭuan a si lo ruangah van ah laksawng khal a um lo ding. Cun himi pakhatte hi ṭongkam pakhatte vun tan ka duhmi cu a ngaingai kan ti ahcun Pathian hin kan attitude a zoh timi cu Saul lai khalah khan Pathian in David a run hril tikah Samuel in a u le um lo maw? A u le hi an mawi sawn, asinain David kha nauhakte a si. Kei cun lenglam ka zoh lo, minung ih zoh vekin sunglam ka zoh sawn a si, a rak ti tikah kan lungput, kan attitude hi Pathian in a zoh nasa. Culen kan kiangkap ih thlarau mi pawl, spiritual discernment nei pawl hin hngalnak kan neih tla cun in thei mai. Cutikah kanmah lawng si loin, Pathian hrimhrim hin kan attitude hi a zoh. Tahṭhimnak ah, Baibal tlawng kan vun kai, GB te zivek kan ngah tikah khan Pathian Thlarau in minung hmang ih nunsimnak le zirhnak tel lo cun duh awk mai hi a si. Culen MA, M.Div kan vun ṭheh ti vek le doctor vek kan vun kai hin mi hnakin ka thei sawn ti ih mi vuiphan ding khawp in, mi thei lo ka thei tin thu na sim ti vuiphan ding khawp in pride-nak kan nei thei ti hi keimah khal in ka hmu fiang nasa. Culen kiangkap tete thil ka zoh tikah Laimi hin malte degree kan vun ngah hin, Pathian hna ka ṭuan, Pathian hmaiah ti hnakin mi thei lo ka thei ti vek ih pride-nak kan neih zet ṭheu in ka hmu. Cumi cun Pathian hman ngaingai a theih lo. Pathian hman a theih lo. Ziangruangah tile mi pride cu ka dodal, mi hnuaidor cu ka cawisang ding. Thukham hlun ih ta kha James khal in a run ti kha. Ih curuangah cun tuihsun ih khawmpi hrangih ka lo sawm duh bikmi cu Pathian hna kan ṭuan tikah hi hna sunglawi kan ṭuanmi hi kan thurin kan kaihmi thu hi a felfai a ṭul ih, Cun kawhhran in practical ih kan feh dan khal hi mai duhzawng, mai ambitions men si loin Pathian thu rori, Pathian thu rori ih feh ding kan si. Culen kan nunnak Thlarau Thianghlim hin mai hlawknak lam si loin, cemral lam ih, asinain kan ṭulmi hmuahhmuah amah in in tumsak ko. Cumi in hruainak kha thei sin. Cutikah, Thuthang ṭha puansuahnak thu kan sim ding, thlacam thu kan sim ding, tuiṭum ah hin missionary hnaṭuannak thu khal kan sim ding. Cucu thlarau hlo kaih a si. Cuihsin nun ih cemral ko pek awknak thu kan sim ding. Cun kawhhran ah unity a um lo ahcun, Unity a um lonak hi cu piangthar kawhhran unity um lo cun tisanak a si. Cun kan kuai sinsin, kan relsiat awk hi cun cem si. Cun ah joyful unity ti kha sermon neta bik ding zan khal a si ruangah cumi kha thei in, cule kan zir dingmi tui kan rel vek khan, Paul culen, kan time table ahcun tlawngkai ni li zan kha nai 7 ah worship a si ding ih, ninga sun kha combined prayer a um ding ih, cuih si cun Bible study neih a si ding ih, khaan a tam len khaan thum in, khaan a mal len khaan hnih in maw ṭhen in, kan thupi cu rundamnak le Christian discipleship kan ti mai kau zetin ih, in zirhtu pawl in ṭha tein an rak study ding in zirh ding ih, cule zarhte zan, tlawngkai ninga zan kha khawm lawng a si ding ih thlen zan, cule zarhte zing 10 in Bible study cu pahnih in, culen zan kha pasarih khawm, culen Sunday khal cuvek thotho a si ding ih, culen hlasaktu khal, kan thiah mi an um, hla ih rawngbawltu in bawlpi ringringtu pawl kha tuvek caan khalah hin kannih in thu in rawngbawlnak kan nei thu kan sim ih annih in hla in rawng in bawlsak ding. Cun tuikum cu danglam deuh in Saturday, tlawngkai ninga zan ih thusimtu dingin kan hlasaktu kan thiahmi kan singer kha a sermon thawi pehpar awmi deuh kha a rak hawl ding ih, cutin anmah le anmah khal kha biak awknak an rak nei ding ih, Saturday khal cu thotho, Saturday zan, Sunday sun, Sunday zan khal cutin, cule solo khal cu, pakhat cu service pakhat ah Thusimtu hrangih singer lawng si loin solo khal cu nei theih a si ding ih, cun Sunday School lam zirhtu kha cu anmah khuasungmi pawl le cun kan thiahmi pawl an um ṭha tein kan beuh thluh thei hrih lo. Ih, cuihsin music lam le kha cu anmah local church kan ring thluh ding tuikum cu anmah ECC in music lam in ṭuan sak ding ih hla hruaitu ding cu main kha kan thiahmi an um pahnih, a tam bik pathum khami kha cu anmah kha main ringring an si. Cule a bawmtu local church ah pakhat ah pahnih ti vek maw cu kan ret leh ding ih, ziangruangah ti len hlanlai ah khan local church tete kha cumi zan, cumi caan, cumi caan kan ti ih, a ṭha ko nain a ṭha thluh lo. Cumi hnakin himi cu Pathian kan biak tikah hla ṭha tein hruai theitu pawl khan, main kan timi a bik tak ih bulhlimtu a in hruaitu kha an ṭul ruangah a si. Ih kan zate hin thusimtu khal, thuzirhtu khal, hlasaktu khal, volunteer hlir kan si. Tuihlan khalah hin sumpai kan pe aw lo. Ngaingai ahcun vun hawl ahcun pek awk theih a si nain cuti vek hi pe aw thei ciamco khal kan si lo tikah ih Pathian hna kan ṭuannak hrangih volunteer a si. Ih zokhal in tuikum ih rawngbawlnak ih tel dingmi pawl hin an beiseimi khal a si lo ding. Culen a ti khal kan ti tum lo. Ih kum tin Pathian thu ka rak zir ih Kei khal hi ICEF kan din ihsin kum khatte ka rak pia ti. Ih cuti vekin laksawng hi tinzan ti vek lo ah pek awk a um lo. Ih mah cu mikhual kha cu air ticket kan tumsak ko, khati thuzirhtu ding ih kan sawmmi cu, culen laksawng khal pek a si. Mah kha cu pek a si lo. Cumi cu thei in, lungawi tein Pathian hna kan ṭuan tlang kei uh. Ziangruangah tile thukam hlun ahcun, Lanta puai an nei, puai tampi an nei. A hleice in Lanta puai kha Passover kha zarhkhat sung an hmang ih, a dang feast khal kha, a dang kut khal kha a zarh zarh in an hmang ko sinain Lanta puai thu vun rel ta sehla khatin an hmang ih, Bawipa Jesuh Khrih a thih thawhsal lai khalah khan Ethiopia ram ihsi in siangpahrang bawinu ih hnenih hnaṭuantu kha Lanta puai hmang dingin a feh ve kha. Ih kannih cu Lanta puai kan nei nawn lo, Jesuh Khrih hi kan Lanta puai a si. Sinain hivek caan ah hin Pathian bia tlang dingin, Pathian thangṭhat tlang dingin, cule Pathian ih pawlkomnak nasa tak hmu dingin, kan hmuh ṭheu ruangah hmu ding beisei in tuikum ih khawmpi nei ding kan si. Bawipa ih pomtlak rawngbawlnak timi hi tuihlan ih kan rawngbawlnak liangluang hi a pomtlak lomi ziangtluk a um pei? Maw a pomtlak lomi hlir men maw si? Maw a pomtlakmi rawngbawlnak ah kan um ti kha Pathian Thlarau in in theihter in in pawl ding kan beisei. Cumi a si ahcun a nasa zet ding, malsawmnak nasa tak kan tong ding. Netabik ahcun thusimtu pawl hin a dik ah ih kan theih ringring dingmi cu kan duhduh sim kha a ngah lo. Ziang an ti ti len, expository preaching hrimhrim ah hin explain the text an ti. Pathian thu kha hrilhfiah aw. A thuanthu ih ummi, an kalcia ah ṭongkam a hmanmi past tense maw si, future tense maw si, present tense maw si, asilole himi passive voice maw si, middle voice maw si, tivek pawl, possessive maw si, tivek pawl kha a ṭong a ṭul. Cuzate kan ti thei lo hmanah a thupi bik a Baibal ca kan hrilhfiah mah duhduh ih vah kual a si lo. Culen a lai kha cu illustrate the text. Illustration cu Baibal ca rori khalah Paul in Rom bung 7 ah cang 1 in siar awla nunau nu pasal nei thu, daan thu a hrilhfiahnak ah kan hmu. A simnak ah kan hmu, illustrate the text. Khami kha a sualmi a si lo. Mi illustration lawng an co ding ih, an ngai ding ih, a si lo. Baibal ca kan vun simmi kha a feng theinak dingah illustrate a ṭul ih, cuihsin apply the text si. Curuangah, explanation a ṭhat lo a si len application kan tuahmi kha a ṭha thei lo. Ih cun a tika kha cu himi hi vun zoh ta sehla, thu kan sim tikah author's intended meaning timi a um ih, cuih thusimtu in cangantu ih a tumtahmi kha exegesis kan tuah ding ih, culen mipi hnenah khan himi hi hitin a rak ti a si tiin kan sim ding ih, kha ihsin application kan tuah ding ih, a tika kha cu kan thusimmi khan mipi kha, mipi nunnak kha a thleng maw, a danglamter maw, a sawm ngah maw, persuasion kha, kha kha a thupi zetmi a si. Ih caan ṭha kan neih nawn lo. Caan ṭha kan neih si len kan rak ti leh ding nain himi hi zoh ta sehla, Pathian thu kan simmi explanation kan tuah tikah context a thupi. Himi cabu hi a context kan vun ti tikah a ca ngan dan, a dangdang ih a ngan dan, a tlun ih ngan dan, a hnuai ngan dan, a pehzom awmi a thu um dan kha. Culen historical, cultural context an ti. Thimnak ah Joseph a si len a historical an kalcia zoh a ṭul ih. Culen khai Joseph, Genesis sung Joseph kha salvation historical context ah cun annih kha cu redemptive history an rak si ta ih cumi tikah cun kannih khan redemptive history in kan zoh a ṭul ih tlennak hrangih Pathian tuahmi, culen theological theme ziang mi ṭongkam a hmang, ngaidamnak thu maw, runsuahnak thu maw, tivek pawl kha kan zoh hrimhrim ṭulmi kha an si. A dik ah Laimi in kan ralrin ṭul zetmi cu allegorical interpretation an ti cucu ruahnak ih thusim tahṭhimnak ah, Jerusalem lam ih a fehmi kha, Jeriko lam ih a fehmi kha suam hmang in an rak kai kha kha. Augustine pawl in allegorize an rak tuah ciamco ih, khami tu kha suam hmang an velhmi kha Jesuh a si. Sorry, suam hmang an velhmi kha Eden dum a si. Culen, khualbuk kha kawhhran a si ti vek maw? Culen, khami Siti, sabit ti a hnihmi kha Jesuh ih thisen ti vek maw, khavek pawl kha. Cun ahcun ralrin ṭul zetmi cu exegesis an ti tikah a sung ih ta phorhsuakmi, Baibal ṭongkam phorhsuakmi, mai ruahnak men kha maw, eisegesis ti vek pawl kha si loin, kan ruahnak Baibal ih bun si loin, cun ah literalistic an ti. Literalistic timi cu Na kut vorhlam lo ti tluk le tan awla kut pahnih nei zi, vanram kainak cun pakhat nei zi. Hell ram tlaknak cun pakhat nei, vanram kai a hlawk sawn ti vek kha literalistic an ti. Cuihsin allegorizing timi cu tui ka simmi kha si. Spiritualizing an ti, a thlarau zawng hrilhfiah, moralizing an ti, moral ih tuah tahṭhimnak ah Laimi hin Moralism kan hman zetmi, kan theihbanmi cu tahṭhimnak ah tui Seventh Day Adventist pawl khin Sabbath ni kan hman asile Pathian lungawi an ti kha kha moralize a si. Sabbath kha Jesuh Khrih a si. Culen moralize timi cu ṭhenhra ih ṭhenkhat na pek asile Pathian lungawi Malakhi sungta, culen Leviticus sungta, Deuteronomy sungta vun lak. Bible ih correlation, thukham thar le thukham hlun a connect awknak, a pehtlaih awknak a dik ve lam si lo khami kha moralize kan tuah. Khavek pawl kha tel loin exegesis ṭhate kan hmang asile ka sim zo vekin tui Thu kan sim tikah Baibal thu felte kan zohmi kha kan hrilhfiah ding. Cuihsin khami hrilhfiahnak ah kanmai dinhmun thawi kan theih feng theinak dingah illustrate tahṭhimnak kan tuah ding ih, cule himi kanmai ta a si, tiin ih cumi kha Filipi cakuat vek kan sim ahcun, application ahcun imperative mood vek tla zoh a ṭul ih, imperative mood a um lo khal in apply theih lo a si lo. Asinain imperative cu application ih hrelh ci a si lo. Cumi kha, tuiṭum ah Pathian thu kan simmi khal hi Bawipa ih pomtlak a si maw? Kan duh zawng in kan merhkawi asile Bawipa ih pomtlak a si lo. Mipi nan theithiam emaw, theithiam lo emaw, a dik ah cu Pathian in in ngaisak. Cuihsin rawngbawlnak pohpoh kan peknak khal siseh, kan thlacamnak khal siseh, Bawipa ih lomtlak a si maw ti kha zoh in Thlarau Thianghlim in in theihter ke si, cuticun nasa tak ih Pathian kut cak langin tonawknak caan Pathian in in tuahsak hram seh. Nan zate in Thuthangṭha ngaitu Pathian thluasuah lo pe hram seh. Ka lungawi.